ke cï pinynhom duɔɔt në juäi de coronavirus, man ë juäi jöt cï pinynhom dɔm ëbɛ̈n. Akutnhom de Dubiko Media, ee wël ke akutnhom de World Health Organization, acï ke waar yiic thuɔŋ Jäŋ, loi ke ke ye video, ago we miëth, we Jiëŋ piɛŋkë. Raan jam en ee raan cɔl Mahandis Diktor Ajaŋ Duany, kenë Maggie Adol Aman Kuur, kek aa loi luɔi. Wai kë röt piny ku piɛŋkë. Yeŋö ye cɔl coronavirus? Ka ye tuaany de coronavirus ye ke yïndë? Coronavirus aya kut de tuɛny tuɛny ke juäi kuɔ̈t tei man ye läi ku kɔc dɔm. Të cï juäi de coronavirus cie raan dɔm, ke yen alëu bï ya juäi thiin koor, ku yen alëu bï ya tuany dït arëët, cï man ë tuany ë cɔl Middle East Respiratory Syndrome, man cï kɔc cɔl wëi apiɛth ku ke kɔc dɔm kɔc ciŋ në Middle East. Ku yen alëu bï ya tuany dït arëët, cï man de juäi de Severe Acute Respiratory Syndrome man ë cɔl SARS. Yen ee wëi ayeke dɔm ku cï raan wëi apiɛth. Töŋ de juäi de coronavirus ee tuany de run cï dɔm, man ë cɔl coronavirus disease, COVID-19. Yen ke juäi bï wɔ jam në ye köölë, bï lɛ̈k week cï ke cï World Health Organization gɔ̈r, akutnhom de diktor ke pinynhom, man ye kɔc miëth në wël ke pial de guɔ̈p. Yen piŋku, coronavirus ye lan. Yeŋö ye cɔl juäi de coronavirus, ka kë yï Liŋgelith cɔɔi coronavirus disease, man cï gɔ̈r rin cï kë ye cɔl COVID-19? Juäi de coronavirus yen ee tuany jöt, man ye gɔl athithiim ye juäi gɔl, ka thii ye lɔ në guɔ̈pic, ku na cï lɔ ke yïn dɔm tuany, keek aa yï Liŋgelith ke cɔɔi virus. Ë kakë aa yï tuany gɔl, ku ka juäi juäi juëc aa yï ke gɔl. Juäi de coronavirus ee töŋ ë juäi ë cï nyic, ye jäl nyic në run wäär në pɛɛi 12, piny de China, në wilaya cɔl Wuhan nic. Yïn raan ŋic dë lan cïn tuany juäi de coronavirus? Ka ye nyuɔɔth lan cïn tuany në juäi coronavirus man ë cɔl COVID-19, aa ka cï rɔt lɛ̈ɛ̈th, ka däŋ de guɔ̈p ba rɔt yöök, kë yïn cïn guɔ̈p riɛɛr, ka ba ɣɔɔl, kë yïn cï piɔ̈u riir wei, ɣɔɔl akërou. Anɔŋ kɔc kɔ̈k lëu bï naŋ arɛm de guɔ̈p, alëu bï raan de thiëŋ nɔm, alëu bï raan de cɔl luath wum, alëu bï raan de cɔl tök ror, ku alëu bï kɔc kɔ̈k yiɛ̈n yäc. Keek ë kakë alëu bï gɔl ë määth, ku jëk röt juak. Anɔŋ raan dɛ̈ lëu bï wɔɔk juäi de coronavirus, ku le rɔt bï pial kë cï nyic, la na dɛ̈ kë cïn wɔɔk, ku acï lëu bï lɔ pan akïm ë yadɛ̈. Ee lueel la na dɛ̈ kë yen kɔc juëc ye ke dɔm, ayï cin 80 në buɔɔtic, yen ee pial në ye tuaanyë, ku cin 20 në buɔɔtic, yen ke tuany lëu bï lɔ pan akïm. Ee mar yadɛ̈, la na dɛ̈ kë raan tök në kɔc ke dhetem-yic kɔc cï ke dɔm, keek aa yï tuany arëët lëu bï raan ke wëi thueet. Kɔc yï tuany de coronavirus ke tiaam arëët, ke kɔc yï juäi de coronavirus ke tiaam arëët, aa yï kɔc dït cï dhiɔp. Ku jël aa kɔc nɔŋ guut tuɛny tuɛny wën thɛɛr, kɔc cï tuɛny ke luaak, tuany cït man ë piɔ̈u de rim, raan tuany në bïny de piɔ̈u, ke raan nɔŋ guɔ̈u tuany de thukar cï en luaak arëët. Ee mar, la na dɛ̈ kë yen kɔckë, alëu bï raan ke bɛɛr arëët në yen. Na cä lɛ̈ɛ̈th cïn yï dɔm, ka yï rɔt yök ke yïn ɣaal arëët, ku na thuɔ̈t wëi ë yadɛ̈, ke yïn them ba lɔ pan akïm, ago yï lɔ caar. Ye juäi de coronavirus guɔk adë? Juäi de coronavirus ayï wɔɔk në kɔc tuany në yen. Ee jäl në kɛm ke kɔc. Raan tuany në juäi de coronavirus alëu bï ɣɔɔl, ka tïŋ, ka wëi, ku jäl athithueei ke luɛɛth, ka në wëide la yic duäc nɔŋ yic tuany. Keek ë kakë, alëu bï raan dɛ̈ thiäk ke yen, alëu bï ke wëi, ka bï lɔ ye thok, ka bï ye jak, ku ke në juäi de coronavirus. Të ɣɔɔl raan ka tïm raan, raan tuany në juäi de coronavirus, ke tïmde ka luɛɛth, ka thithueei thii cï ke yï tïŋ në nyin ke wëi, alëu bï lööny në këde kɔ̈u, ka pɛc kɔ̈th, ka në baap thok. Na la raan bɛ̈n, raan dɛ̈ cï tuany, ku jiɛ baap, ka jiɛ apɛc, ka jiɛ wëëth, ka jiɛ këriëëc ëbɛ̈n, ke cï luɛɛth ka thithueei, ke raan tuany në juäi de coronavirus cï ke lööny në ye kɔ̈u, ke raanë alëu bï wɔɔk në kënë të cïn ë ja, ku le wum ja, ka jiɛ thok. Ka na thiääk ke wën raan tuany në juäi de coronavirus, ku wëi, ku tïm, ka ɣɔɔl, ku lɔ ɣɔɔlde le ba wëi thïn, ka bï ja wum, ka jiɛ thok, ke yen alëu bï ɣook. Ee kënë ka yen ë thiaa, ana thiääk ke wën raan tuany në juäi de coronavirus, ke yïn yï kɔ̈ɔ̈c ke yïn mɛc wën ë yen në mïtïr 1 ku nyuth ka mïtïr 2, löŋ yï kaam yï kɔc mɛi ë wuɔ̈ɔ̈c cï paan cieŋ. Anɔŋ dhɔ̈l juëc kɔ̈k lëu bï juäi de coronavirus ben ke dɔm yadɛ̈, ku kek kakë adhiac ke kɔɔric në akutnhom de World Health Organization, ago nyic Ye ɣän yïn de kɔ̈k lëu yen ke dɔm, ku yen kek aa kɔc lɛ̈k. Lëu bï tuaany de coronavirus, ka juäi de coronavirus, lëu bä dɔm në yomic. Yen acï kɔc käŋ kɔɔr yiic, kɔc cï piööc arëët ye tuɛny kɔɔr bï ke nyic, yïk dɔm yïdë. Yen acï caaric ku ka cïn kë cie nyuɔɔth lan adë ke yen juäi de coronavirus alëu bï dɔm në yomic. Yen acï kɔc dɔm ë yomic, ee kɔc dɔm të cï raan ɣɔɔl, ka tiim raan, ka jam raan, ku bä liitde ka wëiden la yic duäc, nɔŋ yic luɛɛth, ka nɔŋ yic tuaany, bï lɔ në yï guöp, bï lɔ në yï wum, ka jiɛc yï thok, yen ke dhël yen kɔc dɔm, ku ka cie dɔm në yomic abac. Lɛ̈ bä wuɔɔk në juäi de coronavirus, ë tɔŋ raan ya ɣööc cï këpiɛl guöp, ku ka cïn kë cie nyuɔɔth yen ë tuaany në juäi de coronavirus. Dhɔ̈l yï juäi de coronavirus, yen ke kɔc wook, ee bï raan wëi, ka bï tiim, ka bï ɣɔɔl në yï lɔ̈ɔ̈m, ku mit aliitde bä wëi thïn, ka bï luɛɛthke ka tiimde bï ja wum ka jiɛc thok, të ye raan bec. Yen juäi de coronavirus acï lëu bï dɔm ë tɔŋ raan kïn wuɔɔk në yen. Ku kë jiël tɔ̈, anɔŋ kɔc kɔ̈k yï juäi de coronavirus ye ke dɔm, ku tɔ̈ në raan guöp, ku cï tiëc, ku dhiɛckï cath, raan yïn ya alëu bï wook. Dɛ cï lueel ë yadë, acïn dhël piɛth cïn ye cu nyic jik ye jäl tɔ̈ në raan guöp nadë, ku jiël ka ye nyuɔɔth jiëlkï tïc. Kë nyic në ye thɛɛrkä, en anadë na cï dɔm, ka tɔ̈ në yï guöp në nïn ke 14. Ku yen kënë adhiɛckï kɔɔric, akut nɔm de World Health Organization, man yen akut de diktor cï rɔt gaam ye tuɛny kɔɔr yiic, ku bï ke nyic yïk dɔm yïdë, ku yïk kɔc wook yïdë, kek ka dhiackï kɔɔr kënë yic, ku ka dhiackï lëk kɔc. Ye juäi de coronavirus ye tɔ̈ në raan guöp në thɛɛk kedë ku jiël tïc. Yen thɛɛk yï juäi ke tɔ̈ në raan guöp ayï Liŋgelith cɔɔl incubation period. Aa thɛɛk yï juäi ke tɔ̈ yï guöp ke cï dɔc tïc, ku na jiël atïïm ya, aka cï dɔm. Yen juäi de coronavirus, man ë cɔl COVID-19, ee tɔ̈ në raan guöp në kööl tueŋ aŋot cï kööl ë 14, ee ya nïn ke 14, na kën tïc, ë ka liu kenë yïn, ku na tɔ̈, ë ka bï tïc në ke nïn ke yiic. Yeŋö lëu bä rɔt looi aguɔ rɔt gël në juäi ka në tuaany de coronavirus? Dhɔ̈l lëu bïn ke rɔt gël, ka bïn ke rɔt tiit, ee kë. Ba ya tɔ̈ ke yïn piŋ, ku yï tɔ̈ ke yïn tïŋ nyin ago nyic tuaany de coronavirus wook kɔc ëdë, ka thiëc rɔt piny nëdë. Akutnɔm de World Health Organization, ku website den ee tɔ̈ ke lëk kɔc në piny nɔm, ku kek tɔ̈ ke lëk akumaai, ku ke tɔ̈ ke lëk raan ëbɛ̈n ago nyic ë tuaanyë thiëc rɔt piny nëdë. Bɛ̈c juëc në piny nɔm acï tuaanyë acï ke wook, ku ke lueel aden ka cin de kɔc cï ke dɔm, ee tɔ̈ ke cï lueel aka nyic piny nɔm. Anɔŋ ɣän kɔ̈k cïn ke ye tuaanyë, cïn ke ye dhuɔ̈k piny, ka cïn ke ye gël nɔm cï rɔt bï thiäk piny arëët. Ee rɔt nyuɔɔth paan de China, ku në piny kɔ̈k yen ë tuaanyë alëu bï gël. Ku yen ë yadë, na cak jäl gël, ë ka piɛth ba ya tɔ̈ ke nyic yen ë tuaanyë acie nyic ye wuɔ̈ɔ̈c në köölë ku köölë, alëu bï guɔ lɔ nhial arëët, ku alëu bï rɔt guɔ thiäi piny, acïn raan lëu bï ye jäl lueel ë ka nyicku abï yiɛ̈l në köölë, apiɛth ba nyin aa tiit, ku them ba ke kakë looi, ago rɔt tiit, ku ba kɔcku ba ke gël. Ye tɔ̈ ke yïn piny cin, ku piny cin apiɛth në pïu ku në thabuun, ku yï cin tɔc në wɛl ye käm ye ke nɔ̈k në kɔc cin, keek kaka ye ke ɣɔɔc thuuk. Yeŋö yen dik ba yï cin aa piny? Piny cin në thabuun, kanë ke wɛl ye käm nɔ̈kë, yen ee virus käm thii ye tuany gɔl, kek aa ye ke nɔ̈k në kɔc cin. Kë nï kɔ̈ɔ̈c ke yïn mɛc wën ë yen në mitir 1 ku nyuth ka mitir ke 2, löŋ yï kaam yï kɔc mɛi ee wuɔ̈ɔ̈c cï paan cieŋ, ë kaamë yï cɔl tɔ̈ ke ɣɔ̈ɔ̈r. Yeŋö yen dik ba ya kɔ̈ɔ̈c wëya? Ee na ɣaal raan ka yïn tiim raan tuaany, ka thithoorken ke ɣɔɔl ka në wëide, cï bï miɛɛt thïn, ka cï bï ja thok, ka cï bï ja wum. Dunë tɔ̈ ke yïn jak yï wum, ku jak yï nyin, ku jak yï thok. Yen na yï wum ja ku jak yï thok, ke yïn yï rɔt ɣook, të cïn naŋ en kë ca thany kɔ̈u, ka nɔŋ kë ca ja, kë cï raan tuaany në coronavirus, kë cï yen ja de we, ke yen ë tuaanyë awook yïn. Cindu alëu bï aa dhël lëu bï yïn dɔɔc wuɔɔk. Kënë ayen dik ba yï cin aa piny në thaa 1 ëbɛ̈n, ku dunë tɔ̈ yïn jak yï nyin, ku jak yï wum, acï lëu ba nyic yeŋö ca ja. Yen ë tuaanyë alëu bï tɔ̈ në këde kɔ̈u, kë cï raan tuaany cï ja. Ba nyin tiit yïn ku kɔckun thiɔ̈k ke yïn, bï nyïn aa tiit të wëi raan, ka në tiim raan bï nadhapa bï aa tɔ̈. Yï thok kum, ka kum yï wum, të tiim yïn, ka të ɣɔɔl yïn. Na cïn madil, ke them Ba yï wum kum në yï kɔɔr, ke ba yï thok kum në yï kɔɔr, të tiim yïn. Na ca yï wum thoony në madil, kë madilë, cuar wei të cie lëu ben kɔc kɔ̈k wook. Na yï rɔt yök ke yïn cï tuaany, ke yï rɛ̈ɛ̈r ë baai, duɔ̈në lɔ akutnɔmic, ago kɔc kɔ̈k cie lɔ wook. Na yï rɔt yök ke yïn nɔŋ alɛ̈ɛ̈th, ku yïn ɣaal, ke wɛ̈ɛ̈r riric, ke yïn them ba lɔ pan akïm. Ye them ba ya piŋ ë tɔŋ akuma de të rëër yïn thïn, në kë yï ke tɔ̈ ke nɔŋ nyïny de kë loi rɔt, agokï yïn lɛ̈k në ye tuaanyë, yeŋö loi rɔt thïn. Ee dik ba dɔ yup ba pan akïm yuɔ̈p, ke këdë ŋoot ke kïn guɔ dïr, agokï röt juiir, ku themkï dhël piɛth ben yïn kuɔny. Ye them ba naŋ nyic ye ɣän yïdë cï tuaany ke coronavirus cïn ke dïr thïn arëët. Madina tɔ̈ en ke thïn, ka ɣän tɔ̈ en ke thïn, duɔ̈në lɔ thïn, ago tuaany, go yï ciët dɔm, ku cï tuaany cï bï la bɛ̈i ë tɔŋ kɔ̈k ë paandu, ku kɔc ke cieŋdu kedhia në ɣän tɔ̈ yïn ke thïn. Të yïn raan cï dhiɔp, ku yïn raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ka yïn raan nɔŋ guɔ̈p tuany tuɛny dïr kɔ̈k, ke cï luaak wën thɛɛr, ke them ba rɔt tiit në ye tuaanyë. Duɔ̈në lɔ në ɣän tɔ̈ en ke thïn, në kë lëu bï ye tuaany yï dɔm, ku dïr arëët ë tɔŋ yïn awär kɔc kɔ̈kë kedhia. Ee kënë athiekic ë tɔŋ raan tuaany në tuaany de piɔ̈u, ka raan tuaany në piɔ̈u de rim, ka raan nɔŋ guɔ̈p bɛ̈ny de thukar, ku yïn raan cï dhiɔp, ke them ba nyin tiit në rɔtdu. Yen ee kɔc tiaam arëët, kɔc nɔŋ tuɛny tuɛny, ku kɔc dït ke cï dhiɔp, ke ka kɔɔr cï ke luaak arëët në ye thɛɛkë. Nɔŋ juäi de coronavirus nɔŋ wal ke yï lac, ka yï alacu. Yen juäi de coronavirus acïn wal. Tuaany ë gɔl, athithim ë tuaany gɔl man ye ke cɔɔi virus, ë tuaany ë cïn wal yen en alacu. Juäi de coronavirus acïn wal në ke thɛɛkë. Akutnɔm de kɔc cï piëc de diktor ye wal looi, anɔŋ wal themkï keek bï tïŋ ë walkë ye wal bï kɔc kuɔny në tɔ̈ɔ̈k de coronavirus yic. Yen ë walkë akën guɔ bɛ̈n bï akutnɔm de World Health Organization, yen abï kɔc lɛ̈k të nɔŋ en wal cï yök, ku ka bï tɔ̈ ke ye piny nɔm lɛ̈k në tuaany de coronavirus. Nɔŋ tuaany de coronavirus, nɔŋ thethimden yen ë kɔc toom, juäi de coronavirus acïn thethim në ke thɛɛkë. Kë tɔ̈ akutnɔm de diktor në piny nɔm, ku World Health Organization anɔŋ thethim themkï keek, ku thethimkä akën guɔ bɛ̈n bï. Kë yï rɔt looi, na ca tuaany në tuaany de coronavirus, ke diktor ku kɔc ke pan akïm abï nyïn tiit në yïn, ago rɛmdu go ya dhuɔ̈k piny, ku go yï cɔl aguɔ̈p yum në thɛɛk nɔŋ yïn ke tɔ̈ɔ̈k. Dhël piɛth lë bï rɔt gël në tuaany de coronavirus, ee ba yï cin aa piny në thaa 6 ëbɛ̈n, ku yï cin piny në thabun, ku pïu, ku tɔ̈ cï cin ë wal ye käm nɔ̈k. Duɔ̈kkë yïn bï wɔɔk, ku duɔ̈k yïn ɣok raan pei, të nɔŋ en kë ca jak kɔ̈u de we, kë cï raan tuaany cï yɛn ja. Ye kɔ̈ɔ̈c ke yï nɔŋ minit 1 ku nyuth ka mïtïïr ke 2 wën ë raan dɛ̈, ago raan dɛ̈ yï ciëk ɣok, të yïn en tiim, ka yïn ɣɔɔl, ka yïn wum thoony, raan nɔŋ guɔ̈p tuaany de coronavirus. Yen ë yadɛ̈ apiɛth ba ya wum aa thoony në madil, ku yï ɣɔɔl ke yïn kum ë thok, ku yï wum kum të tiim yïn, duɔ̈kkë yïn bï wɔɔk, ku duɔ̈kkë yïn ɣok kɔc kɔ̈k. Yen them ba ya tɔ̈ ke yïn nɔŋ lëk, ago ya nyic yeŋö loi rɔt në tuaany de coronavirus. Akutnɔm de World Health Organization ë tɔ̈ ke lëk kɔc në thaa 6 ëbɛ̈n, në döm döm ë tuaanyë, ku thiëi thiëi ë rɔt piny. Yeŋö lë ba ciët looi të ya rɔt yök anɔŋ guɔ̈p juäi de coronavirus, ka të can tuaany në juäi de coronavirus? Duɔ̈në ke töŋ de kek akë looi të cïn tuaany në juäi de coronavirus, keek alë bï yï yiën rɛ̈ɛ̈c. Duɔ̈në ber math në tau të cïn tuaany. Duɔ̈në kuöm de wum dukë kuut të ye ke juuc ba ke tääu, alë bï yïn ciɛ cɔc wɛ̈ɛ̈i. Duɔ̈në dë në wal ca ke nyɔɔny abac, keek acï lëu bï tuaany de coronavirus bï nyaai. Na yï rɔt yök ke yï nɔŋ alɛ̈ɛ̈th, ku yïn aal, ku yïn cï wɛ̈ɛ̈i apiɛth, ke them ba lɔ pan akïm, dɔc diktor tïŋ, ku duɔ̈në rɔt cɔk gääu, duɔ̈kkë tuaany bï wɛ̈i. Na kɔɔr ba kuën ku ba naŋ nyic në juäi de coronavirus në döm döm kɔc, ku thiëi cï rɔt thiëi piny në piny nɔm, ke yï lɔɔr de website de akutnɔm World Health Organization nyin, man tɔ̈ në www.who.int/news-room/qa-detail/qa-coronavirus. Wël kɔ̈k ku ka lëk kɔc në tuaany de coronavirus, acï akuma de Australia acï ke tääu biic, ku telepunden aye cɔɔl Coronavirus Health Information Line, ee gɔl 1 000 5 2 5 5 8 5. Yen yï lë ba lɔ në website den nyin ë yadɛ̈, man tɔ̈ në www.health.gov.au/news http://healthalerts/novo-coronavirus-2019-nCoV-healthalert. Yen lë ba kuën ku ba naŋ nyïn juëc. Wëlkä aake gɔ̈ɔ̈r ku lëk dït acïn ke website ken aake tääu në video ë cök. Them ba la thïn ku ba naŋ nyïc në ye tuany cï bɛ̈n. Yen luɔi ë looi akutnhom de Dupico Consulting, Dupico Media. Raan war thok yic kënë raan ë luel ke wëlkä në video ë raan cɔl Diktor Ajaŋ Duany Ajak kënë Madam Maggie Adola Mankur, ke kac mudir ke Dupico Consulting, ku yen nɔŋ yic akut thiin de wël yam man ye cɔl Dupico Media, man ye luui në video ku cartoon ke thoŋ Jiɛŋ. Yen wëlkä aa wël ke cï ke gɔ̈ɔ̈r akutnhom de World Health Organization, ku aa wël lëk kɔc në tuany de juäi de virus man cï piac bɛ̈n në thök de run wäär. Yen luɔi ë loiku bï gam abac ben Jiëŋ ben ye kony në pinynhom. Të ye raan cie kuën ë thoŋ Liŋlith, ë ka bï piŋ në ye yic, ku woi thurai në video yic. Ku na nɔŋ raan ë kuën ë thoŋ Liŋlith, ë ka bï kë cï gɔ̈ɔ̈r në video yic abï woi. Yen luɔi apiɛth bu tɛk piny. Ku na nɔŋ kë ca nhiaar, ka ye kë kɔɔr ba thiic, kë them ba wɔ dëër në telepun ka në message. Lɔɔr ku kɔɔr akutnhom de Dupico Consulting, luɔi Google, ku rin ka bï bɛ̈n nhial, ku yïn bï email aba yöö. Na ye raan nyic ɛn, ɛn Diktor Ajaŋ Duany Ajak, kï lë ba gär në email, nɔŋ en kë kɔɔr ba dhiɛɛt, ben baai, ben ye kony. Aa wël ke World Health Organization thiëc, yï kɔc ke dɔc thiëc, kɔc cï diɛɛr në tuany de coronavirus, man jöt cï bɛ̈n. We cu leec në piŋduɔ̈n. Na nɔŋ biäŋ cï döŋ wei, ka bï wɔ video de bɛ looi, ku bu mar në kë dhiɛc cï tuany, kë cath, ku ke rɔt waar në nyin dhia. Na nɔŋ kë yïku woi, kë yï wël jöt bï ke mar thïn, ka buk ke bɛ lueel në video dä bu looi në thɛɛ kɔ̈k. We cu leec. Bï Nhialic aa tɔ̈ kenë week, ku tiɛ̈t ke nyïïn në röt në ke thɛɛ rɛɛckä.